So is hi ma? Wel, mae hi'n ddiwrnod braf, mae hi'n heulog, ac mae hi'n gynnes. Dych chi'n barod i wneud Symraeg? Dwi'n teimlo fel dawnsio. Trac yr wythnos ydy Swigod, Swigod, gan Clinigol ac El Parisa. Trac hapus a bywiog. Mae'n sôn am y teimlad pan dych chi'n cwmpo ffwrdd mewn cariad gyda rhywun. A dych chi'n llawn egni a llawn cyffro, full of excitement. O, mae'n fel yfed swigod. Meddwi ar y swigod, drunk on the bubbles, ydy'r geiriau. Reit te, dwi'n mynd i ddangos cwpl o symudiadau yn araf i chi. So just a couple of moves slowly. A just i dwymo hefyd. Oce, felly cam, tap, cam, tap. Dwi'n mynd i rolio pen. A rownd. Wedyn ysgwyddau. Roliwch. Yr iar ffynci ydy'r un cynta. Oce? Fel fflapio y denydd. So, cam, tap, just fel yna. Da iawn chi. Dwi'n mynd i wneud 1, 2, 3, 4, wedyn cam a troed gyda'i gilydd, troed gyda'i gilydd. 1, 2, 3, 4, cam, tap, dim breichiau, cam, tap. 1, 2, 3, 4, cam, tap, gyda breichiau. Clap, so cam clap, cam click. So click a clean, so clean yna. So unwaith eto, 1, 2, 3, 4, cam, clap, cam, click. 1, 2, 3, 4, cam, clap, cam, click. Da iawn chi. Reit, dyna set 1. Set 2, mae dewis gyda chi. Okay? So, chwytha dy swigod. Blow your bubbles. Chwytha dy swigod arna I, on me. Okay? Ar y dde, cam tap. So, level 1, cam tap, cam tap. Hwna. Cam tap. Da iawn chi. Wedyn y breichiau. Chwytha dy swigod arna I. Chwytha dy swigod arna I. Os ydych chi eisiau gwneud y lefel nesaf, cam tap. So cam tap, cam, cam tap, cam, cam tap, cam, just fel yna. 3. Okay, hyfryd. Chwytha dy swigod arna I. Chwytha dy swigod arna I. Da iawn chi. Dyma ni llawer o symudiadau movements, cyfarwydd, familiar, fel y grapevine. Felly, dim ots os ydych chi'n anghofio, y peth pwysica ydy symud, symud a symud a mwynhewch. Ydych chi'n barod I ddechrau? Felly, clean i'r dde. A swigod os ydych chi eisiau. Iar ffynci. Ymlaen, yn ôl, i'r dde, i'r clean.
Neidia? Neidia? Hill? A lawr. Lan. Lawr. Eto. O ddechrau. Iarbyngu. Eto. Swigon. Neidia? Hill? A lawr. Bendigedig, ta iawn chi. Mae'n amser ymestyn lan i'r dde, i'r chwith, i'r dde, i'r chwith. Cynadlwch chi mewn ac allan a lawr i'r llawr. Roli'ch lan, roli'ch ysgwyddau, curwch eich dwylo. Bendigedig, da iawn chi. Dwi'n edrych ymlaen at eich gweld yr wythnos nesaf.